lamdang ka sak mahmah pen Cingtawng a ci khat pen maw. Ka mek hang in ah huih pusuak, pusuak, pusuak in ah nau nei. Tua hong cih ciang bel ka khuasik mu bang tang liang maw. Zing ciang bawlung sui nuam ci mawk in tuni tak nat ci tak na in tuate a poih mek ziau in maw. Pasian in damna pia cih khawng maw. Ka omna bel Australia Melbourne ah om ing in maw. Ka nasep bel masat, tu laitak ka masat ka sep laitak hi in maw. Insurance membership ci a vekpi in na nei khin ing in ah. USA zong ah hong pai ing in ah. A ut khempeuh maw, a na khempeuh hong pai un ci in ah hong zasak ing ei. 2014 pan pek a ka kipat hi in maw. Tun kum 8 bang hi ta hi. License khawng nei a kul e te pawl pen. License nei lo peuhmah in Mangkangte kisawk kha thei kei mawk in ah. License neih kul, membership neih kul, insurance neih kul, tua khit ciang kisawk thei pan ei. Australia pan ei leh minute 45 ciang 60, nai 1 ciang 80. Inn ah ka pai leh lah kilometer 10 sung pen 100 la ing. Kilometer 10 khit pen tawmcik exhaust maw, tua dan hi ei. Tua bel 2016 a lamdang ka sak mahmah pen Cingtawng a ci khat pen maw. Ka mek hang in ah huih pusuak, pusuak, pusuak in ah nau nei. Tua hong cih ciang bel ka khuasik mu bang tang liang maw. Nau nang hang a nong mek hang in ah nau nei hong cih pen ka sik mu bang tang in ah kei zong nakpi takin lungdam ing. Tua na nau nei thei lote na mekte nang koici dan a mek gentehna in ah siavuante le zatang khawng zatui khawng pia hi ve maw? Ken thu ngetsak kawm ing in maw, a tai teng honsak maw, tua dan. A nasia ngawp zong mek hi khang e, Pasian in a piak hi zaw maw, a mek ciang tui le panmuh a om lote, tui le panmuh omsak in ah maw, a dam lo mite, tui le panmuh tun zan a ihmu thei lo cih khawngte zong maw, zan a nai 2 khawng bek ihmute zong ka phaitam, Aussie ka phaitam khat nupi khat bang pen a ihmu thei lo pen ka mek ciang nai 8 sung bang ihmu maw. USA susi zialte khat bang a khutbawm kizal thei lo hi ve maw? Hi dan a, hi dan a cip thei nawn lo in tua pen hi dan a hi ci kei in a kidokdok pen. A man hi pan mang mek pan cin hi ken hi pan mek lo a nuai pan a hong maw. Hong in ah tua dan a khut tum sim thei kik maw. A zialna senpi kik ci dia. Pasian in tua bang hong zang in ah kei hi keng in Pasian hi zaw ei. Ci hek, ci te pawl, khut hek khek te pawl pen kizutsak hialhial hi ve maw nang a natnate koici dan a zong ci. Tua pen a puaih dan a men maw. Tika puaih sining in ah, tika puaih tawh nasia takin bawl zaw ing maw. Hi in ah bawlung sui nuamte hi zong Melbourne pan bang bawlung sui nuamte zing ciang bawlung sui nuam ci mawk in tuni tak nat ci tak na in tuate a puaih mek ziau in maw. Pasian in damna pia cih khawng maw. Hi in ah a dik ah a puaih, a dik ah a puaih mek zaw hi maw, tua bang na mahmahte pen. A puaih ka cih pen mek ngige leng bei hanan, bei hanan in bei suak. Tua ciang a dik ah ka mek loh pen ka theih nop ah lai fill up sak hamtang maw, bang hang hiam cih leh khensate hi leh koici mek ding, tuiciah tamate leh koici mek ding, naupaite bang pen a ngil mek la vet lo ding cih dan maw. Form pih sak hamtang, tua khit ciang mek pan ing. Sai thu lo peuhmah kimek ngam lo maw. Hih pen khua pan bang pen business lai si, Pasian nasepna lai si cih dan ka ngaihsut hi zaw maw. Hi in ah tutung pen cawnia dan hong pai hi ing in ah. A price pen tua dan a tihciah cih om lian lo. Mek ding, nai 1 nai 2 mek ding, amau hong piak nop zah, sitana a neih zah hong pia hi ziau le. Mai kum ciang pen fry bang ci dia, bangzah bangzah ci in ah kantat ding bel nge lung maw. Hi US nung zin sung in ah tu ciang ciang mi bangzah bang mek hi ta? Kawm nawn kei inteh, 200 nai mah hi ta inteh ka mek maw. Nisim mai cia mek cia cia lo cia. US ah bang tan vei om lai ding ci. Pai nuam khawng om le maw? Mai kha 12 ni dong om lai ding maw? Hong kimekte pen Zomite bek hiam aw, ahih kei leh minam dangte khawng om hiam cih khawng om maw? Zomite sang India te mah tam maw? India te le Mangkangte zong khatkhat hong kimek maw? Kilamdang nan om, amah bel siak ziauziau in, ken bel siak ziauziau lo, a puaih mek maw ken. A dihkah puaih, dihkah puaih hi zaw. Hi mek bek ta bel Sai khempeuh kipai thei e. A hiang mek bek tawh a dam kuamah om lo. A poih na mek kei le dam vet lo ding cih pen hi na. Hi la, Aussie pan bang pen poih khat ciang, India te bang hei lang pai ciang poih khat ciang 30 la thuah maw. Bang poih khat ka mek ciang masat mawkmawk pen nai khat 45 hi na. 45 ciang 60 hi na. A poih ka mek thuah le extra 30 hong pe thuah maw. A mek khit teh kimek khong a lauhuai cih dan khong om hiam, nang no i cuih zong dan in ah? Gilvah lua pen senpi lo. A yang gilkial lua la senpi lo leuleu. Tayisa ne lo a khat khong on lawmte hong pai in ah an nesak phot maw. A ngawm mahmah cih khongte, zawm mahmah cih khongte an nek lo a, gil sungah an om lo a kimek ngam lo maw. Thuak zawhna neih nading in ah an tawm mah te leh hoih maw. Tua ciang nai nih, an nek khit zawh nai khat val, nai nih bang ciang bel mek leng senpi maw. Mai kum ciang zong hong pai kik sawm ing. State khempeuh in hong cusu bilbel in ah, ka pai hong mai kum ciang zong appointment la nai lote zong list tawh koih in maw. Kong pai lian ciang a mek lianlian thei ding, ni khat 10 pongman bang hi leh ut ing. Hi lai pan bel 20 bang ka mek ciang tawl kisa pian ing in ah maw. Ni khat 10 pongman hi leh hoih in teh cin ngaihsun zaw ngei. Tua dan. Ye, lungdam ei.